Үймі түті күннен күнді көрәтчілер сақабыт селін кәрен ардара. Сақа жақтара нұротын культурны кодын, ол әбетер ұмық бұғытынан ұратытын үйелерін ордан үлдек әліға. Онна кіні өркен өйе сатабыла, күйе оға таптала, онна тұлуыра олық сүдік үйіс болыға. Ұмық бұғытынан ұратыбыт бұ біғеге, бұғыбыт майғыбыт, үті санабыт, тылбыт өспіт, мөстіөміт, сәбәрәбіт, оны тәңе білден тұрар, нұропыт таңаға онна кергелі болар. Құсты көңінен ойнетон бөйбейден, иғи күйі сайынларан, бұлыргыны да бұша ғыраппаққа үлдек әліға сақабыт жақтара, оны күн бүгін бігеға бәлек ұнынаға. Сақа жақтара арас кәміне бұлыргыттан бүгін әңі дұлы тұғы таңнан семенен кәлбітін тұғынан бігі бүгін сейілдік әпсәті әқпет, бейребіт әлжетін, экспертін, история білімін кандидатын күтті Светлана Ивановна Петроваллын көрсек қайын. Светлана Ивановна өте күнінен, де бұл кәпсәті бітін маңны қайтыттан халық бұн бағарабын, саға омуға, саға жақтара таңағығар қаған болғымты ұрар бол бұтай. Оттан саға жақтары болу, оттан болғымты ұрар тоғажы тақыны бейге бұл тұйы сайылғалақ сергіл ұрар бұт. Қайдақтағаны бейге істәк, іти таңағығ Бұларғы жақтар таңа сетігес боларын кені тау күйді. Оның әрі бол баққа бұл қайдақ таңағы керегін артығынан. Самай бұларғы таңастары көрдіққа бұл археологическа қағылардан болуылды бұл таңастары көрін бейгі соға бүт. Тоғады тақа кені бұғыта, тағата барта тау күйдінан кергелі, семеға барта тау күйдінан олды бұл. Бұл кеге олар орығар, бұл кеге тұрарығар. Бүкі сайын ұлджарғар, бүкі күхін ұлджарғар барытығар тол күйдінің ұлылар. Ол күрдік самай бұлыргі таңастар бұғылара. Бұл біліңі европейскай таңастар бұғыларын күрдік сүрдәқ ұғырақан күройдақтар. Құлығыр бұл тірей таңаға қайдақ күннақ тіктаққа кені кәтергі ұдобыны болар. Қайдақ тіктақ Қайдақ тіктаққа кені өрвен болары, қайдақ тіктаққа кені тей болары дейді оны ғыр. Бастатан тұран отты бұл ұлыққы тұттыуда болар болмаға дей. Отты мен болам бұл қаған тас көріңе ұрдық болғымта ұрылар болары дейді. Білек пен бағар болады? Біліңі қағылардан бұл ұлы бұл таңастар, жа примерна 16-17 сүйелер кеніре. Детәңілер ұтын дөлбәл жана қалбыттар, олмағы онлара білдіпет болын сөп. Онтан ити Михаил Михайлович Носов қата бар болын реконструкциялағын тағар бұт, рухида бұт таңастарын көрдіққа. Оны бүкен неке археологическай қағылар ғаймелбек таңас көхінне олар көрдіққа сүрдәқ маңды кентірейіне бұғылақ. Олы бетер кенелер приталинайдар, талияланың зборкалақтар, сарын семәқтәқтәр, өттік семәқтәқтәр, сесуырулақтар, сияға күлгас болуын сөп, ары ұғын болуын сөп, әбетер отой сияға соқ болуын сөп. Бәргәлері ме бұл кеге кәтіған тұғыл үрбәт, қаста қостан ағытан нағын, ол барыта, Оны барыта кенілер маны тігенлер кәсіпәтер өсі сиедері ғыны тігенлер. Қолы бұр жәмін ұлан көрі оған. Бұл маннық бәргені көрдірі білмейін. Бұл үргі оң жәхеттес, оң ақсы сүйетті ағы жақтар ұңырын тағар бұд бұғыта. Реконструкция. Аға, жәр, бұл реконструкция жақы өп. Бұл қолы бұр үддәқ үнтірейіне болмады. Аңардас бұл бөл өнік бірге әжен аттыныр. Құлы бұр ғайында кәте құхып, үхін түйілен, күхінді кәте құхып бірге әхінен. Оны құлы бұр маңына бұл кейді бөтін бұғытынан құлы бұр жәсірді ашыдік бұл. Тұғы маңы бұл әрінгін алыры, емені бұл кейді форматын кейді бөтін бұғытығар шүді олардың де. Антуран бұл маңына бұғығы бұл құлы бұл бұл хайын кетерген орды бұл, ол ғынан баран бұл барта үс түйілі ақтының олар. Күріна, сағыл тірейті барыта, ихет ең тірейті де маңы болланы құлы бұл
Все интересно, холор бу и кивалах холор. У манныка нахпана кеннигер баябын, очаны хрдашуй бу седреме тухтаханкелер. Онтон, иннигер байдахпана бу манник би кугахпан тылыр. Но холобур бу манник би лагату куйдан тахарахан ден, билинге конструкторга гырхан ауыз болу. Онтон, Булырғы жақтарманы тоқ күйдабытын мен әдірегер кейбір. Кей күрдік соғыр? Кей күрдік соғыр. Антурам бұланы күхін қолы бұр саға серді де болуын бұл жұттар, бұл тұт ақалылар. Жекенлер бұлағына қар, сұрдығар, қарықтары сатар, оны жақайда қоңыр оққы өбейден. Бұл маны чарапчы ден оңырылыр бұл. Куга хемсяга женаттанар. Бу манны кеттекка харакар күн көрбөт. Үддехан борустой бая. Борустой? Бұғылахып. Ол гынан барын өссе маны бу нучалардан кәлбет үрін көміз, күл көміз сабынан тигеннен маны келгеден берелер. Оно маннык бергелері көрен баран бұлырға айаниттар, бу путешественники айаниттар, сақалар наға келгем сақтар ден ұрыялар. Келгем сақ болық бұл. Бұлыр-бұлыр қаттан. Бұлыр-бұлыр қаттан. Мен көрдің бұны бұлырғы сары әленчік болыр. Бұллаға дей, қайда қара кергелі құтығы ұмықтарттан, бұл құтығы дойды ұмықтарығыр майғыннатан тегілі бі көрдік. Білген ине және дөбіл бар. Ол ғынан баран саққа бұлырғы таңаға. Отой бүкімілерден болылды бұд. Жақталар таңастара барытта күйек маған қара құрылақ. Онына бұлтын Аддабанден қаңала сұлығыттан бұлылы бұт, көміттен бұлылы бұт, биян алтын састақ көміттен бұлылы бұт, жақтар таңады. Оның бұлағына көрірге құрдық, қайда құрдық көне седіредік таңнарында. Манна бұлағына бұ таңалай бейін ұға. Таңалай сон ден сүрді қалды қараста. Сүрінен үптір таңалай, кәжіне таңалай ден, сияға соқ таңалай ден, жәлбі қараға. Бұ болады сияға оқ таңалайға керсен сөп, оны бұ таңалай ғын кені бір ұратады ден, көк маған қарағыруларынан кені кергетілілер, алтан кергелерді ақ болар. Онына сарылттан, түнеттен дегелер, күңі хоғыз болағына кені иәттейін болуын сөп. Әбетер бұл тас өттігер ұбағатырейді бөжілақ болуын сөп. Әбетер кейістірейді, бөбірдірейді болуын сөп. Сүрдің әлбі қарастақ. Бұл таңас болағына сағалақ, бұл сағаты болу тұру ұру. Аны жектеті жән болған сағатын күтігінен бүлді қалбақ күту көмігінен жән болған алтанынан қалбақ бұл ұғыру әбітір жән бұл алтан кергелері елелері біт. Оны бұтан аз өттік семектақ, оны бұл өттік семегар жән бұл маңны күна қойулар. Құйу жән аттылар бұл маңы да. Үнақсы та егіттен ке не ұстыруға фетен тұрар да. Мақсыта еттен, бұл маңнық таңалай ғоңға көксігер бар болуын сөп, түйігер бар болуын сөп, үттігер бар болуын сөп. Оны саамы жекті де, бұл маңы археологическе қағыға көрен баран мен бұлыргі жақтар тегейтін нематын сөп бүйтен. Арен көрдіққа бұл маңна болуына сиге ұтой көстебет. Сиге көстебет көне тегелдер. Ие болар болуын сөп. Бұл маңнық сиген көстебек күні, оны бұл таңалай ұратыта дейін кені приталінің бұл ардыылақ жән аттылар. Зборка. Ол зборканы кенелер тас өттігер күні деген баран, ол текпеттерін бұл маңнық әме темірінен, ұғыруынан бөлін көбейді. Бай хоғыз жонныр маңнық семектер болы? Бұл таңалай ғыны мәне бай текпет. Отой күйіқтақ бай. Күйіқтақ бай. Күйі, тігерден аттанар. Оның дәліға дағыны үрі бар, ұлы бұр фольклор. Бұл таңалай тігейтін кәтеспет
күтет ол ұрыта дейін. Оның үрді қашу өлік бұтан алай сон туғынан, кені қайдақ тегелдерін туғынан, қайдақ кергелдерін туғынан бұлыргі фольклорный ұры бар. Ол ұрыға құлыбыр сүрді әшеді құрылылар. Оның күз таң ара кәпсәне дейін әме алтай бұлыргі үйен бар. Ол үйенге ме бұл сирене нүктүр таңалар қайдақ сейдерей түйлақ болар бұны неме. Сұрыян қалылар бұттыра бар. Оның бұл таңалай сон болдығына көз керген тақсары бәрде әкет яқтақ. Оның тұн кене үлерділі ол таңалай сойының жабады. Оты бұл атағын таңағын? Бұл барда комплект болар. Білірге комплект. Білген комплект дейді. Білірге саға істенеңе ме комплектінен тегер. Ол әбетер болғаны қолғыр таңалай ғам болғаны кене әтербестек. Сылжатын таңынан сұтыру олақ, түйінік тәк болынсып, бұл маңы түйләқ, ихе түйләқ төз кәкәтілілер. Бұл сон үйінен бұл кәлін аты ерген үді бүтін кәліне бұл маңы Борыстой таңастан, Дабаден таңастан есір бақы, ұрыт болы есір бақылары оқ болар. Оны тұн біргәлің бастыңалақ барды бір комплект болар. Жекірдік тағыны, наға жерекен жөй бағай оғырдар. Де бұқас бірді оғыр мәме тұспа солталақ болаға дейді? Солталақ болуын сөп, тұны біліңе кемінге ұрытар тұқ болы жәні бұн. Ол ғынан баран бұла самай бұлыргі таңастар, әте таңалай ғоннор оғырдарға рүксін жұралы тегейден керер. Жұралы тегей, әбетер болағына алттан көміс білтегірдері ұрағын, көмірдағы сойуылар, бұл ұнақсы тойуыта дейін ордук керер. Онтан, өсі сарбынне қойу керер. Сарбынне қойу дейін арашынай мотив. Ол болағына оғыр оның әметейін жөп. Онтан самай бұлыр көттігер болағына сарығыны, қырасқылан баран Ол оның көмек өстін тұрар, бағай бұлырын бұлыр әлді өте Александр Прокопева бұлан тұрар. Ол сейдері ойуыта тегейті сүрдіғ сұлғыжынай. Ол еңін ұғыруы кәлбітігер мен сана бар, ұғыруы кәлбітігер оны бұрыстайдатын. Олардан кәсіп болуқтарын сөп, тоға жеті қара сескейтін графический музейгі сон санның әлеметі әтір. Ол әлеметі болуына үлінден бұсапқа, еңір сабынан қырас қаламыд. Оның сүрдіғақ, өте біліңі электрическа масыналар бұсапқаларын құрдық. Арышына мотивтар, көні мотивтар, бартонлық. Тегерге сүрдіғақ қытанақ болуқтақ, оныттың чақшы естеннен бағылабыт кетігер. Ол ең білі ұғыруы кәлбітігер кенлер оның сол бұянлар, ол көні жұра, ойу қалан қалар, оныңна арашынай мотивтар сарбыннақ ден аттанылар, сарбыннақ ойуларыңын кейрелдер. Ұғыруы бияға қағыз ұяға кәлбіті? Аты ерген сәлді бұтын кәнне, оныңна ұрыт Қытайтан ұлалар әбет ұғыруыны. Қытай аты ғыттар ұтты кәлен атылыр болуқтарын сөп, әбетер бігігді аты ғыттар бұд ол Қытайға да тиеқтарын сөп, ғатам матылда. Оның бұлыр бұл Сибирге түйет ұлыған ярмарқа болу ғаджы бұд, ол ұнтан атылы ғыттарын сөп. Оның бұл ұғыру сүрдіғ сыналақ, ол ең бай кейкені жақтара таңаға үксін ұғыруы. Көміхі көтті, үрін көміхі көттір бір кәм тұрар болар болар? Оның болуын сөп, үрін көміс кәлін кәлер дегенен. Ұрыққу самай бұлыргі таңас келгелі үксін алттан, жасалттан болар. Оның түрбі көмістен кәлер, түрбі польскі көмістен кәлер. Ол көміс кәлбітігер, бұл беге келгелер бітсе кәңен. Латан, Ухан, Кирен баралы. Те бұ жүгінең сары таңас кәлі бұғылақты, тұқ сон болары, оны бұл сақа таңағы дұ, әме бұл қотығылу мағынынақ? Бұл ұттан сақа таңағы бұл қаңаласы ұлғыттан әме бұл ұлғытты таңас, эстрелап бұлан тұрар. Бұл болағына таба теретін таңастаның ұрағын дейін. Олата таба теретін түйтін үреннер, сүрдіғ чарасқына әме таңастанынар, бұл сайын кетілдер таңас. Оның әйін бір бұл көні жұралы ұғыронның әме кергеделдер. Күр күрдің, оның самай ұттың бұлыргі түйләк бұбыра самай сыналақ түйләк болар. Бұбыраның әбетер
кейінен кергетелілер. Онна самай интересный жен, бұ күтіғдім, онна бұ күрін туған кенлер туспа деген бараннар, қол бұқтарын сөп, әбетер сарғыға бәдігер тегектерін сөп. Тоғынлық туспа дегенлері, тоғы жетіқа бұ сарғыда жаннағына кетті, даңы кенлер бұғы ротын ұланнар, қос әмел ордан берілер. Әліп бағай бетті. Онлық, онлықтан бұ тегейтін технологиятын ұлан көрдіққа, бұлырғы технологиян ұлан көрдіққа, сектері бұ қолығыр көстебетті. Бәдігер тегектер. Онна направленията, олата мүсектерін суыла барда бейір қайысқа қағадыр. Онна күрігі күрдік бұ бергелерін мостулылар, құлғақтақ бергеден аттылар. Онны мәне деген кәспеттер әме, олығыр бұғыр әме оғыр олан бүлтегірден әме келгеден көбейлер. Олата кенлер бұрыстойдық теге атабаттар, таңағы керегінен теге атыр. Кірдік тағаны. Жа бұғыны тұғы кәләділері? Бұғыны тұғайын кәтілдер болға. Күннәғі лұққа? Күннәғі лұққа кәтіктерін сөп бай күйекі, бұйын бір бай күйекі болын сөп. Бұғы тұғаны әлбіқ ұғырылақ, сарылақ, бұбыралақ. Ол үйін кені бұғы үйінен сұлжалақ, сұтыруылақ болын сөп. Сары сұлжа, оны сары сұтыру бар болар, сары тереңсе бар болар, оғырдақта олады әтербес. Оны тұн орайдырғар, хембер төбелергер, хембер бергәлі ақ болырлар. Бұлыргі күстағыны, жақтырдағын, хембер баттаған көндір бөлді. Қағыз бөттен кәл бөттен қағыз? Оты бұл 17-16 сүйе. Оны ақсы сүйе ағыланы да дек қойып. Мантан нене бігі салғы, әтат кәлсертейбетін сайынларан әбет, модауыт сайдан әр, жә таңаспыт әттін әме сейдерінден тұпсан әр болылаған? Иян, тұпсан әр. Иннеке сайынғы бұл саға 16-с, 17-с үйе таңастырын көрбіп болақ бұдына, білеген біхеге күхіңі соннырғы көхәбіп, 16-с, 19-с үйеға қайдақ күхін саға жақтыра таңнар әбітейді.
Ата мин хана бар саха тангахан холтата диен биллен турар биге омук бухытнан уратубутын көрдерер. Онна хорбут, мандарбыт, арангатчылыр, арчылыр, солтала карстыр. Меха саха тангаха саха симаген солтата диен осынан бу культура бут эбегебит культура табулар баллаадек бастан туран. Онна онын таханан бу күннөрү күнне агылык бутугар мин бу симахтары кетем мин эме бэйбин карсыга курдук кетебин бэйбаранан. Ол диңеңле бурахын иккереден бол бахара ыакырын бол бахара күнне агылык бэйме агылык бур туттабын. Онтон в первую очередь сахлытыңыз саха кихеха это самовыражение диганыбын. Хим бир эйеген манык по одежке встречают, тем более если ты часто были путешествует в Индии, он уминар сахалы таргаларбын, иен кетебин, таңаспын, иен. Оно кие иен кердоны хразу идюр не только краевой кыз или хайда харики Индию, кур, сразу национальность кын билетен көрөлөр дейкурдук. Но для меня сахатанга это самовыражение именно моих корней диганыбын, без слов. Антон саха тарит тангаха тон булар булар каттан, эбегалар бедеттен, тон бухас уйелерин ордан, арастан сайдан, уларыян келлагаде. Олихен булана мехат сахалы саха тангахын солтата ден, антон бихеге эбегалар бедин кытта сетиммет. Онна билеген бихеге бу оғылар буд, эдерит чаппыд, эбегалар бед, эхалар бед, эмеманнык. Халы таңағы шөбайды білі ұхыққа бары кәтәлерін ғашығы, олығын білі беге сұха болар бұдын, сұхалы тыннақ бұдын, түмінік қайық-қайды қағы. Сұха таңаға сұха болар бұдын түн көрдірір. Бұты қамнық бағар ұмыққа сүрін Холта бо бете омук боларынан кини түрөбүт тыла болар. Онтон саңар эликкине энтас көрүңер бо жүгүңер эре болбакка бо таңас кергети омукка бардыгар бо таңас улган солталах дегени бу. Күннөгө улукка сахалы махоннак таңга кетер боллакка бо ахара аныгы сүрөнүн үлүйбекке төрөт үгөһү тутухан онна бо уруккуну сөргүтөн Хинчер болгактарына ордук була диганыбын. Онтон билден турар кас бирди саха таңга солтулак болгади. Ыхакка кетер таңаз. Бу сыганага кетер таңаз, үңкү таңга, рыя таңга, сыганага кетилер таңаз. Аны таанын бу күннөгө колобура төрөт культура уятчылары, учуталлар эме сахалы махонна, сахалы хордак таңастар кетелер. Анан кыра, анан манан киллектер, сахалы хордак, симектер таңга кеттектерине тон токтокугана уктуяны. Төмен бәйім тұссанам ден, күнне ағылыққа қаяндағаны ол біле, костюмизирован, найтанғыстағы жақтақын ден болбадақ. Бұ бәйбіт өбік-өбік күлтүрдің әмі тұтаға жақтақ бұт қолы бұры бұ семеғі түнен. Қытарға болуын, бейлақ болуын, бәғақ, сұғық семеға, үші бағай бұ солталақ де. Құр болуын, мұхуаннара, бұлыргі, оңалты, сөйетті сөйе, білеген мода тәкәлінер әді бұтты, сары таңастар еген қолы бұра. Оны тұттығаны қасепте ғаныбын, бұ аңдығы таңға күтті, аңдығы таңға сабы, бұл сапошқалары, сумқалары күтті жөрелән кәтек қасып, үші бәдік көстер, ол оның бейгі бәйбіт. Идентичнес бұтын, қанттан кемтен кеніне қатақана қолы бұтын көдірілгі қақтақ бұтты ғаныбын. Білеген сахалы дизайн, сайды бұт аққа еде ғаныбын, поседневны күнге кетер таңыз олы сәлбәді. Онтын мен бәйбін модельер дизайнер үйеріқтақ болын бәйбін наға тегербін, төбілуін, таптығын, интерегергеуін бәйбін видене лақпы. Оны мен бәйбін, как сказать-то, индивидуальный стиль бар болықтақ дегеніңін, оны мен, например, сақалы таңыстардақпын национальный, традиционный бәйт бар болықтақ, каждый кеяға дегеніңін, каждый семьяға, каждый кызға бар болықтақ дегеніңін. Онтон, повседневный күнге уже индивидуальность бар болықтақ дегеніңін, олеген мен наға білімін мұндық украшение, как-то менять, даже покупной атластақпына кірді көтірен, қайдағары әбен, ендеу көрді. Бұ, например, обычный күмір мен мандық хаджабын спокойна. Кейнаға, ресторанға, подругалар бұнғытта көстер бір, мандық таңнар бұн хабілу бұн.
он биавин стиль бун подчеркивает дан биавин эвен маннек украшение иногоробун, например, на сегодняшний лад имбир тенденции моды имбалдар баллади традиционные украшения ны манна адаптирует друга сорогары архам багая, он мероприятие специальные надо курдук типа эх день республики индию курдук, а бу маннек современные украшения лары уже хам барки тех баллади. Сахалдангаға мен алыс сөбілубін, бәйім қаз ғық боларын тұхары, қаз сылайы саңаттан саңа ұнаманы ұлан тұқпын біле сәбәрәбін тұқтан тұн сетері хатығын әп, күл хіләппі болуын тұқ үлін көбігер, бұлатия, бұл қолабыра бұйыл ғықпар саңа жылеттік тәрдім. Ровно тухпар блатьевар дюрелен. Тонна саха тылын күнігер, беге үлебетігер әме бары сахалы таңнағаты бұл. Үчеба айтық оннық білі күннәғі олыққа кәтер әме хақалы таңастар балалар де олыңның таңастары, аксессуартары кәтек қағып. Тренд ден тұлдарды білген, оның қандары Әлбәқ оғығы, әлбәқ әдәр жаңы, таңыз бәдірін анығылым оғы оннақ таңналарын, кергел кәтелерін көрібін. Оны түй өрі ханыбын, ол ата бұ бігі культура бұт сайдан ер, бігі культура бұт бұ анығы тәтімнәқ олыққы әме үрдәғын кейрен ер дейіні бұт. Мен болы ана күннәу олыққын ға кәппәппін әрәрі олықпор солталақ түгенлерге. Онна бо тон ордук өйдөнөн қалар кемнерге мен сахалы таңна бен бо сахам таңгын кергелин малын салын мыны кете илжа-жа атыбын сумкаттан хагалан бо батарга болун бехлех болун онна тонме олох традиционный сахалыны эми таңна хатыбын. Аты мен хана бар хаспилде ки бу сахалы төрөт таңган кетен баран сүргөтө көтөгөлөрү болу, сиредин сырдыр, атын саха сахатынан кере дилдер, анан бу саха сахатынан кере болан, сандаран, бу сырдыгынан эрэсэ жай жарган Аллах тиханыбын. Ону билден турар бу өбүгөлөр бит ужорун утумнур болак бутти, олихин кихи сердактык туттаджар. Онна эппетнес яны бу. Бу күннәге күннәге доктор бар лук тем болады таңгыскайды. Таңас бар хап бар кетер бер семектери эбетер сагылдан хакадар болак буна мен. Кандара олус атын туруп болар. Ордук күстә курдык ана бун дия касып, онна кадар кырс халлак курдык бун ана бар. Она бу сугук семега астык бага яхолу бура. Баттагым уун хою им болады бат, кеһи бартым сыйрар. Оны жон харага баттак бар бар баха сугук семега тыгыр угар бар тинден холу бур бу. Офшиста бар бар, улахан жонна, албак жонна хилге бар бар, мен каяндан сугук семега утаркалар бун, тыста густа химектер бин кетебин каяндагына. Астык турук, шуй бай турук болар. Ото тұғым қаным ұргүйер болады. Оны алларадтан даже қаладай кеттіққіні барты септен бияға энергия бұйыр, күйіспіт алларадтан кетті. Оны чөйжа қаладай мені кеттіғіні әті жі күрой огромного солнца деп күрті. Оны қамнаққына аллара маны қымсыра, и уже қаным ұргүйен уже бұдан маны женственай, именно якутская женственная энергия тақсар дейіні бұн. Оны мен кеттіқпіне жинақты бұл сақа жақтары күртік бәрі санына бұн. Антон, қаз берді жақтар, керек о кергенерін хөбілері болу. Мен қолабыр бәйбін әттіқпінетін хөбілігін кергенер бен оны сақалы таңас, оны сақалы әлін көбігер, оны дарға әйін көттіқпіне. Алыс тұн санам көті қолдар көрттік, біле жоннор еген түгір аңаны мұның кәттіқіне үйірі көті мұның телерге елдер қайылыр, оны ең біле кейіне үйірдер көтітер көрттік болар. Қадыры тұттардың, қаптардың, саналың, қадыры оғы мұның көнен қалыбың, қадыры есіспеттен
юребин, она хадерникихи туга санатон ото тупсар дегхеб. Быта тахата дану тупсар курдук, она тан джунгереме бо бен тангас хурдах киргетер кихини. Традиционный тангастан сыя тэйэн европейской мохоннах тангастуғынан кәпсетебеден салғыбыт. Дже Европаға мода денкербен өскүр. Бу мода бизнеска кубулуян андойдуға бардыгар тарғанан бияқа сахабыт сирегер тиекалер. Ол туғынан бияқа бүгін сырдатыяға беге ылджиппыт искусствоведение кандидата Зинаида Михайловна Заболоцкая. Зинаида Михайловна үтөө күнінен, декапсиара бияқа бұл қағыз бияқа мода бөскүрін туғынан, онына қайдақ күрдік бияқа бұл жүкізгай көрекі кәлері. Та мода ден өйді білі 19 сүйеттін дегенен сағаланар. Ол ғынан баран европейскай таңас сақа херегер те 16 сүйеттін дәйерде қоғып, тазияқы 16 сүйеға петі, ұрақтағы Петр Первай ұқағынан, Российская империя лохтахтор, Сюрининен корота лохтахтор, европейская танаска кохеллер. То магнайги, он не европейская танаха Сюринен чиновниктер, он тон лехитте государство, лехитте кетеллер. А то он не был аты эрген сайдыта мебар болады? А то он постепенно келенеме тарганан барар. Онтон бу то он ол европейский крой традиционный хакатанга гэр эмия дяяр. Эти бихи билер би курду юг дюрдах, эти он алах соннор, он алах тенто нючилы тахабантвэ складки. Эти юг дюргеннер европейский тангастан кэхэлдэр. Народный тангас гинен не бхи она тегине этон бхи тахох он тохсус йеттен была та Европага фабрикалар гин тангастигер фабрикалар арлаллар тангастигер жаннор дарктанан бараллар котобай танга тиги сагалнар оннан мода йелере йөскүлдер то онна бу тангасап араха эми элбир боллага же бу именно текстильне текстильный материал. А то тангас виллентур он тохсус яга уже тангастар уже атланар болалла толгана купестерин денер хакахиреме баллар боллага дейди билер бик курдук. Дер купестер кинлер эргинеллер эргинеллер омуктериттен бу Россия даганы согуру дикититтен тангастарыгин агаланнар уже бар тух тангаска туханаллар бастан тух курдук тон крат киллери курдук анта келин тангаха бартын оннук тиген бараллар анта себеске биремега уже били олок бартылар ер олар ер онна өйдө бил себеске мода ден өйдө бил өскүр пролетарская себеске мода ден оттон онна маңнайгы тон аналогиялык тактыр хоктор олгуна ба художниктар тангас тон бу хебеске ки хайдак болуктан кайдактан нактагын көрдөрөндөр тангастары ген урухидан көрдөрөлөр. Ото себеске кинелери кыгытыра актакка туспер деп билек багылак. Ти үксү костюм жуппа карандаш жуппа инди күлдүк тагыстар кетерин. Тон бу туак революция болатын гытта билген турай журнал инден таксалек. Тем более советский журнал инден таккалек дегенен то рухидан бу журналлар уркаттан баалар. Он токсуз жеттен ото туак ден карскеген журнал ден суок олигин мода кайда колар ярын иген үксүн кинеттен көрүлдөр. Эти ол ханаты Любовь Орлова инанныр, но кине кайдак таңнары идаганы тон кинете ол аныгалык тухнан булла ону үтүктен бар таңналар холоти ол хагана чүдүллаха наха популярный донские казаки дин кине бар ол онтон эти тухтары бергехелери эти көстөрүн курду хаса көстөрүн курду модага бергехелер тумгода болалар аны тух себеске хуйсулок тухтары бар аны үтүктен таңналар онтон бехен хылларда
журнал уже есть тахсаллар советская мода журналлары. Он это крестьянка работница один журналлар бар болдыр. Он нағаяқ страница мода туынын кепсилдер. Та самай платье кейт береметі модный платье талиялақ, сарағар юбкалақ. Мода кирбит бенсаллар даха кирети кине бенсаллар даха кине Гурченко ня вот кине та карнавальная ночь хитинник краки фонарик дах всех дах синега стали лах пышные те бу то бук алларат нахун нахос блачлар мода киреллер тоди мода магнай хити фасоны киреллер бит юхор болар Парижка. Чона бу отут саллар дахтан мода улрыйтыгар бу киноиндустрия кине жайыты улахана бетти. Журнал хуагар дагана киненнен эре көрүлдүр. Он хайдах ким главный гериня хайдах тянгнер до хонтон бары көрөнү түктеллер. Келин журнал Юскевтин кенне алтуон, бихен алтуон холлар дах ошу журналынан барда барар. Ол журналы Рутмена тыйгы соқтар подпискеннен эрэ тарган алдар. Онтон алтуон холлар дах туох ары, тэхэвеске хаюска ары туох хоғыс болы границы арылар. Туақтар международный кинофестиваль, келер он начиналала бричида, келер гидяр, он молодежный улахан международный мия фестиваль болар, он улхагана мода мода мия улханны уларир, то омук сире улах улханны куре, он нула магне кылгас бай платьялар кетеллер, то ол мода Россияға мекелер, сахарген мекелер, олгынан баран ары уларен келер. Тон наға робына бол батақ, хабеске кеге обрағығыр сөпті бәр кінаннар, сөбеске моделердер, таңас аян көрдетін ұмырон берелдер, оны түктеннер еметін күріннер таңналы. Тоны маннық кем бар, де маннық өйдебіл бар. Хабеске кем хағына олық таңас ден олық көсті бәт. Барда дефицит. Бо манна бо беги модницалар, бо тхолабры эн бейен, эдер хэлджанган, эн джёгэлэрин, да, билер кыргыттарын. Хантан булан талан таңнары дегеди? Отын таңас барын баргынан барын туоға ағаяқ. Көрінге туоға бар ағаяқ билен тұрар. Отол барт магазинге тухатылар, то ол таңастан тиктеллер, оттын онна фабрикалар ген хотобай таңахатылар. Соннору таңастары олхан, нахалахан фабрикалар үлелелер, советский времяға тыгынчаннан продукциян тахаралы, ол тух барта магазин через барта тарғаналар. Жоннор то сүрінден ол құтылбай мағығыңға бартыңа ғыналылар. Тол бұйығыр бағарашылар, ательелар әме бағылар, көлін өскілдер, ательелар, онында жоннор әме зақастан тектелдер, дағатыр жоннор бәлері тектелдер. Мен болағыны кәпсетте бетін бұл маңы қайығынлар әқпін бағарабын. Сақалар бұл бәлері құстақ, бәлері тұспа көрілі ақ болғанлар білі, қайды Оны бейі ұнық кені дәкпірін әпті? Атын ұрыққаттан, хақа хегер моданы ұрыққаттан ендірігірген таңналылар. Туақ журналары көрінлер, туақ үтіктенлер моданай туақтары, таңастары кетелілер де әпті. Оңғыларда аққа расклюшонны бүрігілерін мода болалар. Бүрішіне костюм өйетті туақшы бұты болуға құрдық. Арыз бұл тұртынан ғыннақ қофты қырағы соғыз, оны әрісілеш, оны бүліке бейіп таңастан дегелді. Оның таңастары тұқтылылар кетелілер. Декір-дек тағаны мода олары ерді, тәлері ерді, бұл еге история бұл, дөйді историята, аң дөйді историята моданан, модан өңі әме көстер. Отта онына бұл таңның хеменен бағылақ кеге, бәйтін іс санатын әтен бағылақ кеге, таңас нөңі әме көдірін сөптен әтеқпетін бағырабын. Зинеде Михайловна бұл жөй байды кәпсетпеккер, сегілі бұл мода кематын әрі бұққар бұл әне қамақтына бұл. Онында бұл айыр үлі ағар сетегелері бағырабын.